ngasi aina thongjagadabasi huikhong si huikhong kawi firukumbani si ama kangsu surani manganga ani si adega pengba si ma thongani pumna khadi pi e pengba si Haji semba chaba loi loire napakpi sure maru marang loi su loire semba haji pengba thongani thau hairage haji pengba di masagi thau su khara thokpani thau mulle haji nga se haipetang tauk thokke munna tawgadaba nateda sumaina Jig loire si yam munna tawba nate haipet maida olaga horen kano tawbani yam munna tawba nate hing kitang thadage hana duga napaki mara tejpata mana thadage jira thada hoge sina nakupi sina chana masubadi yam hapte khajitang ni duga tilau ja hapawage maroi marang mule machan hapchal lage duga sisina tingaga thamdoini moro subane machanne kaikane alu hapsalani sing hapsale adagi khamen achimba chu hapore haribo hapsalle duga hawai thakse hape hawa haribo kitang hape thum khơi sai hore la sa tha kani jadi ngasai moro asuba ne machan kitang ne chili powder ne dai thitlaga haijale sumaina Jik sigi machal singche ngauga loire mahi hapsalani nga hapsal lage shmai mahi apa nga se aina
ꯇꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯥꯏꯗꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯅ ꯇꯥꯎꯔ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯦ ꯊꯥꯛꯑꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯎꯕꯗ ꯃꯨꯟꯗꯅ ꯇꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯒ ꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯅꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ngасai ngꯧꯕꯗ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯀꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯨꯏꯈꯣꯡꯅꯤꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯐꯨꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯇꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯁꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯇꯤꯡꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯡ ꯕꯣꯡ ꯁꯧꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯂꯅꯤ ꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯆꯥꯁꯟꯕꯗ ꯁꯤ ꯀꯪꯅ ꯁꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯪꯒꯟ ꯑꯁꯨꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯁꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯇꯣꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯄꯦꯡꯕꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯇ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯣꯏꯍꯟꯗꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ
ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯇꯥꯎꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯨꯏꯈꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯨꯏꯈꯣꯡ ꯄꯤꯔꯨꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯅꯝ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯤꯅ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ